Désiré. Wangalizi watukufu, ndjoka ngamridungao, ntsosa na heshima na salamu ndo dju yahanyu. Ngaripveho ze ntsosa za kiislamu zahatru rambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nguna djende komba pvahanu mliyo nganyi wanono, oranyire ze famiyi zahanyu, insha Allah. Kwezi watukufu, rimwambiano ukana si wana wa Komori, ye Komori inu yahatru sontsi pia wa ima lazima haina mndru ndasi, haina mndru ndasi, lazima mndru yatsange wo mtsango wahahe, yawonese uka ye mwana Mkomori. O rikantsi pvanu, si umwambiano ukana ngasi harumwa mbwana ya uwana na criminel langwa Azali Assoumani, wa ima, o usiku wa leo inu, ngamdjo rongowa mahutadjio mendji, ka wa Komori, baadhwi yahao ngwadjo helewa, baadhwi yahao kwana helewa, yo haina mndru ngena jukumu yahe. Kwezi watukufu wa Komori, rimwambiani ndrongoo ya ukana, si tsi wana haramu, sha si wana halali, kao rangu wakati razalwa, ridjuha rihundru mbaba, rihundru na mdzadze, lazima weka ridjamba pvanu dja pvanu, si udjifahari ukana, si wana wa halali. Ngepvo nge kwezi ngamtsaho usamaha, ho dju yahanyu wa Komori nyontsi pia, he video ikao ndo naifanya usiku wa djana, ikao e video naika naifanya usiku wa djana, ndjaka mdjifumo, ndjaka daba, sha pvala tsika urongoza wa bandani, ilo wandani waishi. Kwezi watukufu wa Komori ngamdjo samihi, eka tsoka ngamina usihu, sha ngamuamini ukana ntsina usihu, inde heli yahangu, e namna niko udjitamka. Eka tsikantsi pvanu, ndjaparo vumbuwa madzina ya wanadamu, ika tsi nde makrimineli, wao ramba ukana ngariwanao, nao, no wandru warenge ntsi yahatru ikao ndo waridhulumu. O usiku wa leo inu tsikantsi pvanu, ngamrongozo zuki wangu mtukufu, muhishimiwa Hadji Mbaye Swalihi. Tsandza nihurongoze bo Hadji Mbaye Swalihi, nihwambiye ukaya, we mndru mdru haziraha nami, izo kweli zinu mbwana, riwanao, ikao kapvatsi mndru yasababishiwa, kapvatsi mndru yadendzwa nvu, sha riamini ukana haina mwana Mkomori ukozo, ye mwana Mkomori. Mi umwambiyani ukaya, ndjaparo dere mwanashama wa parti, wala ndjaparo heya harumwa kungumanyo la kisiasa. Sha mi raiya Mkomori, niko ushemeza e maesha madziro yarema we mwana Mkomori. Nge apvo leo, mimi upande wahangu tsina udjuwa nibakishe mi na wandru wanafiki. Tsina udjuwa ze nkuliyo zahangu nibakishe mi na wandru wendza ndrabo. Hadji Mbaye Swalihi, tsizamba ndrongoo katsi wambiyo ukana mi tsi mna haramu. Nge pvanu o wakati niko hamba uka asha, mtsibakishe iho harumwa ze kanape zahanyu na mdjuhe mdje, ndjaparo hamara e mashababi waliyo Ulaya wamba ngwandzo daula haki. Hauka kwadjaparo uruma, sha tsizamba ndrongoo uka mi tsi mna haramu. Hadji Mbaye Swalihi, o wandru wamba ngwafanyo siasa, wawano na Azali, kaina udjo ukiri. O wandru wanu wabakishe Ulaya, wawane siasa ya Farantsa, na wadje wawane wone mabani hawo, e mndru naka humvumbuwa ndo, tsika uvumbuwa Mamadu, tsika uvumbuwa Hadji, tsika uvumbuwa Hasani Hamadi, Tosha Djohari, SMS. Wawo ndo wandru naka uwavumbuwa. Sha ndjadjo vumbuwa o wanama. Ha? Nge ngamfikiri ukaya ni hali tsidjo kantsi pvanu, nambe mwanama Mbaye Tambwe, nadje Komori yadje yawane na mafudjari, no ye tsi mndru wa siasa. Hadji Mbaye Swalihi ngamhambiyo ndrongoo ukaya, e video waifanya djana, pvaha ndrongoo mbili. Mimi tsina udjuwa nikentsi pvanu, nambe ngamwano nkodo, ikao rimwambiyani ukana o opposition uliyo Komori no opposition ulo Ulaya, ngapvo baadhwi ya wandru watsudjuwa ndze mbwana inu iwaswili pvahanu ha faida za kinafsi ya zahawo. Leo ramba ngarandzo daula haki, ngapvo wandru walo harumwa embwana inu, wamba ngwao harumwa embwana inu, sha kwadjandzo wadze waswili ha mfaida za kinafsia zahao. Ewa nge mimi tsidja pvanu nidje nimwambiyeni ukaya, wandru kwado sababisha mndru na ndrongo mndru yatsonizo ho kalelo. Mdjuhe mrenge mafoto yahangu, mnyafishe na wandru. Mnidhukuru mi na Humedi Msaidie na Fakri wa Mradabi ikao, wandru ikao tsi ndjaparo waona. Nge izo, twabiya hama ndizo, wandru kwado renga ndrongo hama ndizo ukana rirambuwa ukana haina mndru mnafiki, yetsofikiri ukana pvala ola ye mnafiki. Haina mndru mwendza ndrabo, yetsofikiri ukana ola mndru mwendza ndrabo hama ndaye, mimi ngam aminizo ni aminiyo. Tsina udjuwa. Tsina udjuwa, mimi ndje nikentsi pvanu, opposition, hama nde heli niko zamba. Ngammono maramba wahadao wana wa Komori, nikeka ndja pvanu mimi nazamba. Tsi nde namna iyo. Eka Hadji Mbae Swalihi, ngamwambao ngammenyo mbwana, mimi ndjaparo menya mbwana. Hauka mimi tsi mwanashama wa parti idjeke leo ngammenyo mbwana. Nganimwambiyoni ndro clair. Mi raia Mkomori nakantsi pvanu. Eka wandru warenge ntsi yahatru ngwaridhulumu, ngariwonao zitsohenda, lazima ndje pvanu nambe ukana tsi nde namna iyo. Eka wandru ikao ngasi kinyume nezi ya Azali, ngwambao ndrongo ikao karitsu kinahiza ne maraiya, wallahi ngamdjo dja pvanu ndje nizambe. Mi ko mndru yanihula bo Hadji Mbae Swalihi, ngamhambiyo ndrondrondro. Eza kadwa pvili Hadji Mbae Swalihi, ngamhambiyo. Uka uwonesa pvala, uka zainu, ye mndru watwaniya ba habari ya pano la ukaya handziha uka libéré Sambi, mi ndjadjo renga pano la Sambi nilibaliye bo Hadji Mbae Swalihi. Ye mndru nadjo renga pano lahahe nilibaliye, we hambwa Muhamadi Mwana, we hambwa Bobosha. Hauka wao ndo wandru nadjo ka wadhulumiwa heze mbwana zinu. Sha tsi raisi Sambi. Pvanu, ngapvo wandru waka hamba rangu hale, maha na maha, wamba bo Désiré, utsiparo kantsi yapvo, huvumbuwa majeraha ya wandru warirenda nayi, wakane ntsi inu. Sha ngaridjo ndo zamba. Hauka ntsi inu kapvatsi ya hula mndru bo Hadji Mbae Swalihi. Ngamhambiyo ndrondrondro. Mimi bo Hadji Mbae Swalihi, ngamuniko ye tarehi ne maandamano nayafanya bo Hadji Mbae Swalihi. Ndjadja pvanu nushangaze, ndjadja pvanu nurisize, hauka tsu wambo ka we zuki wangu, eka hukubali, we mze wahangu, eka hukubali bo Hadji Mbae Swalihi. Tsifanya maandamano ya mwando, yahe la Baraka FM, yahe radio ya Abdallah, pvo yabalwa, emana nakofanya maandamano hindri bo Hadji Mbae Swalihi. Mi mndru nandzo matangazo. E matangazo yabalwa, ika wadjibu mimi nifanye matangazo, nifanye maandamano, nionese utukivu, e namna ikao ndo la Baraka FM ikao ndo yabalwa. Tsibaliyane pano ilo, ikao Abdallah Abdou Hassani kadjadjuwa, wala ndjala shawiri nda mi naye, bo Hadji Mbae Swalihi. Tsifanya maandamano ya pvili. Tsikaulani ye zifungo za Abdallah Abdou Hassani. Tsifanya pano, tsilandziha, tsizungula harumwa mdji wa izi wa Moroni. Tsikaufanya maandamano ya raru, tsikauonesa ze taabu ziremao ye mwana Mkomori bo Hadji Mbae Swalihi. Epvo nge mimi, ndjadjo renga pano, nandzihe Sambi, ya uka libéré Sambi, ndjadjo paro mimi. Karina udjuwa rikentsi pvanu, rambe ngarandzao daula ya haki. Ni défendre wandru ikao watuhumlwa ya urirenda nayi si twaifa la Komori bo Hadji Mbae Swalihi. Mi tsi mna haramu. Tsina udjuwa ndungane mi na wandru. Ramba ngarandzo ze haki. Ramba ngariwano harumwa mbwana. Halafu nidungane mi na wanafiki, nidungane mi na wandru wendza ndrabo, bo Hadji Mbae Swalihi. Za kadwa pvili bo Hadji Mbae Swalihi. Namrentse siasa ya utoto. Ba nganyina siasa ya utoto. Pvanu, ngaridjo udjuwa rike harumwa mbambandrano wa siasa, wa fikira. Sha eka mndru haono ye mwananya, karidjaka ufikiri ya ukaya, Ze siasa zaka upvira pvanu hale, zika harumwa siasa ya mbambandrano, sha tsi siasa ya inudiya. Nge pvanu wananyasi walo Ulaya, walo kinyume, hau walo harumwa ezi ya Azali rilo kinyume. Maudu karina udjo rongozana. Maudu karina udjo unikana mihono. Haukaya ngamwamini ukana bo Hadji Mbae Swalihi. Wananyasi walo Ulaya, walo harumwa embae zinu, washangiriyao embae zinu, watsi ndo wandru warirwao hitswa. Sha ho kalelo, kamna udjo unika mndru mhono, kamna udjo urongoza mndru. Be mndru wa ingu shangiriyo Azali. Yo siasa mbi, bo Hadji Mbae Swalihi. Hadji Mbae Swalihi ngamhambiyo clair pvanu. Pvale mana nakahambe halila ukana ngamdjuo, mndru yatsinteze, mi tsi mtsovu adabu. Ngodjo ziso wanama wontsi piya, surtout ndo walo pvondze, mi tsi mtsovu adabu. Haina nampara, mi humrongoza he mastehi, mi humhishimu. Mi humhishimu. Hadji Mbae Swalihi huonesa pvala ukaya Désiré ze ntsu zinu ngufanyo video, ikao karitsuyelewa. Hadji Mbae Swalihi, ngawe ne numéro yahangu harumwa WhatsApp. Ngawe ne numéro yahangu harumwa Messenger. Holiho we mze wahangu, ilazimu unipare. Unambiye uka bo Désiré, za barindi ni ze ntsu zinu ufanyo video za hwataka opposition. Nihwambiye sha tsongeza nambao zinu, hauka ngamina esha tsongeza nambao zinu, wakati hwambiya ndroka, tsina udjuwa. Nike harumwa mbwana hamada zinu. Halafu nidwa hundra harumwa unafiki na ndrabo. Embapvi ya tsina udjuwa. Apvo Hadji Mbae Swalihi, ilazimu unipare, unambiye uka bo Désiré, eza sababisha hindri. Pvangu mimi nihudjibu, nihupare, nihwambiye ukaya, bo Hadji Mbae Swalihi, eza djiri ndrongo fulani. Mimi ntsuona mwafaka ne mbwana yinu. Haukaya ngarambwao ndrabo, hauka ngapvo ndrongo fulani na ndrongo fulani zilo na zipveru, bo Hadji Mbae Swalihi. Sha tsi ndo uhapvanu, ufanye video, ike hama ngonidjibu bo Hadji Mbae Swalihi. Ngodjibu ndo. Ngodjibu ndo pvi bo Hadji Mbae Swalihi. Eza kadwa pvili bo Hadji Mbae Swalihi. Hunipatsa ipvandre sha nyama bo Hadji Mbae Swalihi. Sha, ngamwombo shilipve, eka Mngu apvendze. E unipatse ipvandre sha nyama sha hindri. Huzonesa pvala ukaya, wakati nilo prison mi ne mabedja, Hadji Mbae Swalihi huvumbwa madzina mararu. Ndawe, sijui Amiri Mirali, en tout cas wandru wararu. Huzonesa pvala ukaya mrenge mavuka, wadje wanidifai, wonako prison. Hadji Mbae Swalihi unipatse ipvandre sha nyama. Sha ngamwambiyo bo Hadji Mbae Swalihi, ndzo. Ndzo Komori. Udje ufanye siasa, hau udje ushemeze maesha madziro hama ndami. Pvo nilo Komori, niyashemezao. Eka hwende prison bo Hadji Mbae Swalihi, wallahi billahi rasuli. Ntsina hindru. Sha ngamdjo huza nisho huza, ngamdjo renga mavuka waili. Ngamdjo renga mavuka waili bo Hadji Mbae Swalihi, wende waudailiye. Nana pvanu, ngamdjo zunguso mdji wa Moroni, nambe libéré Hadji Mbae Swalihi. Isho nde she pvandre sha nyama wanipatsa sho, bo Hadji Mbae Swalihi, niombo Mnyezi Mngu nulipve sho. Karitsu tsimbuliana, ndjadja pvanu nitsimbule mndru. Sha ngamumrongozoni nimwambiyeni ukana, namke maklere. Mimi, ntsuwaniliya ze mbwana zinu ha mndru. Tsina udjo kantsi pvanu, ari ngamwano ze mbwana zinu ha Mwinyi Baraka. Ari ngamwano ze mbwana zinu ha Mamadu. Na pvo baadhwi yahatru, ngapvo wandru walo pvanu ze mbwana zinu, ngwaziwaniliyao ha mndru wamwandzao. Nge apvo kamtsuandza rizambe, uka tsi nde hali iyo. Eka wandru wakantsi pvanu, ketsubidi mndru ake hama ngu ndrongozo ha ironi. Tsizamba, nami ngamdjibu video ya mwanama sha tsina mvumbwa pvanu. Ikao tsidjuwa ukana haka univumbuwa. Hizo nikohamba ukana namdje, namdjusheze kanape, ba pvanu mndru wa siasa, hahana fe ndraru. Mndru wa siasa, hahana fe ndraru. Handani handani, ndo ufungwa. Eza kadwa pvili, ndo ufumwa. Eza kadwa raru, ndo ufuzu. Kaina udjuwa mndru wa siasa, wamba ngwawano na Azali, wadje wakentsi harumwa kanape, Farantsa. Walinde ufuzu. Karina udjuwa. Eka ridja pvanu, mimi tsimwambiyani, katsidja pvanu, Zembi zirendwao ne makrimineli wanu, wallahi ngamdjo dja pvanu ndje zambe. Sha zembi, nidjo zona ne she zingiri, shilo no opposition. Haunyi wanu mwamba ngarandzo daula haki, eka tsi ono she zingiri, wallahi ngamdjo dja pvanu ndje zambe. Mi Komori yanihula. Mi mwana Mkomori namba mshemezo. Eza kadwa mbili bo Hadji Mbae Swalihi, ngawe na ndrongo tsu yelewa. Kamna udjo handzi harumwa ze publication. Ikao naziona rangu lelo. Ya uka ngammenyo mbwana, mbwana ndayipvi nimenyao. Mndru nanambiye. E mndru djo towa ushahidi ukana haparo niona. Mi na Houmed Msaidié. Hau Fakri Mredabi. Kamtsono kapvo ngamnikadhibishao na ndrongo za ndrabo. Na pvanu, tsimwambiyani ndrongoo. Ya ukaya, haina wakati wakadhibisha mwananyaho ndrabo, yahwambiya ukaya, ze ndrongo zila zo ndrabo, warudi wadja wamwambiya ukana, ze ndrongo zinu huzifanya namba zo tsi ndrabo, bahi mi uzifanya, no nihonese, uka pvaha ngamzifanyo. Eka tsizifanya kapvatsi mndru djo koshinda nitowe Komori. Kinyume, tsidjo djibiwa nge mndru anitowa Komori. Tsiro harumwa o udziro lo Komori. Sha ko mndru harumwa e mbwana inu, udjo shinda nitowe Komori. Hauka tsimwambiyani ndro, ko mndru udjo shinda nitowe harumwa parti, ntsiyo. Ko mndru udjo shinda nitowe harumwa shama, ntsiyo. Namnibuliye, ba mi raia Mkomori, nishemezao, sha mndru atsinikadhibishe nambi. Mndru atsinikadhibishe ukaya, Désiré karitsumwelewa ba nge ndayi na mndru fulani. Hunono mi naye ndi, tsu ndayi. Nge kwezi wananya watukufu, ngamuamini ukana zinu nambao, hauka tsimwambiyani ndro, haina mnafiki, yetso fikiri ukaya mwananya ola pvahe mnafiki, haina mndru mwendza ndrabo, yetso fikiri ukana ola ye mwendza ndrabo. Sha wallahi hata wallahi, ngamlo amini pvanu. O wananya mashababi, walo Komori, no wano walo Ulaya. Haina shababi ye uniamini ze fikira zahangu. Sha ndo watso wanafiki. Sha haina mnafiki, kano paro. Hauka ngutso ndo fikiri uka baada ye mnafiki, yapvo pvangu mi mnafiki. Epvo nge ngamhambiyo bo Hadji Mbae Swalihi. Nihwambiyo ukaya, wana ndrongo wahanyu. Eka wewe ngwandzo uwenese ukaya, mi mndru, mwengoni no wandru, kaundo wamenya we mbwana inu, Hadji Mbae Swalihi, we wa mwando, no wandru wamenya we mbwana inu, hauka we mwengoni, wakantsi ya utiya fitna. We mwengoni, na umanisa wandru bo Hadji Mbae Swalihi. Pvanu, ndizo nikomwambiyani, kahenye, mtsidje mritsongo. She mritsongo, pvanu ridjitolea ze nafsi mo zahatru, ridjitolea ze damu zahatru. Koma za bari ndrini lelo, mdje mnikaribi, ani mdje mnikaze mbi. Ha? Le foto la Said Mohamed, kauli la tsi foto, ila video. Na kasualiwa ne zitrendwa za kifujari, za pviro kuru. Wandru hama ndanyi, wayatsuka wala ndo wandru kaundo walo, urilo, pvadzi, urilo, kinyume nao, sha ndanyi, msubuti mrenge le foto lila, mwandze publication, ya djumwa tsoni ndeya. No, yo tsi haki. Kutsu binadamu, yo tsi nde namna ndru wedungana. Mimi ndja paro fedhehi mndru, hau mndru yanambiye, ye bani hangu hau uzuki wangu, ulo Ulaya, hau ulo Komori, ndjo paro mba tsi paro mfedhehi. Tsi paro mfedhehi. Hauka tsi amini uka ngasi pvadzima, ngari wano mbwana, sha mimi, ntsuhandza mbwana ya unafiki. E mndru wakana udjuwa hunrumiya bo Hadji Mbae Swalihi. Eka tsi kantsi pvanu, tsihundru kaya. O wandru wadunga Mamadu, o wandru wa Mwinyi Baraka, o wandru wa Tsidjidopvi, ze ndrongo wazambao ngizo za ndrabo. Ne mwana Mkomori, amdjo hapva anu nambe ukana, Wakomori namtrawe wandru wanu, bo wandru wanu, wanu wanafiki. Yapvo tsimenye mbwana. Yapvo nyi ngamwandzao, ni rwandaru, no wandru walo nezi, nirudi ni rwandaru, no wandru walo kinyume nezi. Ye mndru wo tsi ndami. Ye mndru wo tsi ndami bo Hadji Mbae Swalihi. Ngamhambiyo ke clair. Eka ngamwonao kaya, mwamba ngammenyo mbwana. Ndja paro menya mbwana, yo shawiri yahanyu, eka mwono ka ngammenyo mbwana, tsina udjo amba menye. Hauka mimi, ntsi harumwa shama. Sha mi raia mkomori nishemeza ukaya, tsidjwandza mwenje, tsidjwandza madji, tsidjwandza mbendrwa hula, tsidjwandza ndziya. Izo nde ze mbwana zahangu bo Hadji Mbaye Swalihi. Mi ntsi harumwa mbwana za ukaya Azali yalawe, ye parti yahangu ikentsi, iho tsi ndiho niliyo. Hauka o unafiki ulo pvanu, rikari hadisi ya ukaya, kapvatsi voti, ze mbwana zahatru ndo ka ngarandzo ritowe le criminel lambwao Azali Assoumani. Ehe, nge maudu bo Hadji Mbaye Swalihi. O wandru, leo wambao kapvatsi kapvana uka voti, nge maudu, eka wapoze ze candidature zahawo, ngodjo ka uwamba ndrongo hindri bo Hadji Mbaye Swalihi? No izo nde zidjo fanyishiha maudu. O wandru wanu ngwadjo poze ze candidature zahawo, maudu, wanu wandru wamba kapvana uka voti. Ezo ngodjo kodja uzambe dje pvanu, bo Hadji Mbaye Swalihi? Nge kwezi bo Hadji Mbaye Swalihi. Ye risala inu yahaho, e namna wani vumbuo usiku wa djana, ndjaparo dja pvanu na uvumbua bo Hadji Mbaye Swalihi. Rangu mwaha nlo harumwa ze mbwana zinu ndjaparo udhukuru. Nge kwezi watukufu wa Komori. Mi tsina udjuwa, mndru yadje pvanu, yadje yanikadhibishe ndrabo. Za nkado pvili, e mwanama mtukufu, Zainu. Woyi mwengoni mwa wandru wako unikadhibisha mbi za ndrabo. Hauka Zainu handani handani, hanikadhibisha ya ukaya, ngami ndami na Humedi Msaidie na Fakridini wa Mradabi. Ha ndrongo yatsuziona, ha ndrongo za ndrabo. Harudi haonesa ukaya, ndami na Bilisi ngasi ma complice. Izo kazirendwa, ha ndrongo ikao kamdjaziona, ha ndrongo ikao kazitsina ushahidi. Izo kazambwa. Pvonge, Hadji Mbaye Swalihi, ne mwanama Zainu, na mkeradhi, ba mimi, mi ntsi harumwa parti ndzima, ndami nanyi. Mi raia mkomori namba ngamkozo neze mbi zifanyishihao harumwa entsi yahangu, bo Hadji Mbaye Swalihi. Mi ntsi harumwa parti ndzima mi nanyi. E mana namba ngamwandzo daula haki, haina mwanantsi ulo harumwa ntsi, wo ngutsaho daula haki. Hau mwambe, ngamdjo djuwa nipange parti yambwao daula itso ya haki. Bo Hadji Mbaye Swalihi. Pvanu karikantsi pvanu mi tsi mwambiani ndrongoo. Ka mi tsi mna haramu. Ndjadja pvanu ndje mde mndru. Ndjadja pvanu ntsoze mndru adabu. Hauka tsi malezi yahangu. Sha tsina udjuwa, bo watukufu. Nyi wandru mwamba ngasi harumwa ze mbwana zinu. Karina udjuwa, o wadzadze hatru, walo Marseille, walo Paris, walo Lyon, o wababa hatru, walo Marseille, walo Paris, walo Lyon. Wadje warengwa, harumwa ze mbwana zinu, wambe ngwawaniliyao entsi ne mwanantsi, ike pvala ngapvo sindzo la wandru, la warohora, wandzo wadje wawane mbwana ha mfaida za mndru wamwandzao. Ha faida za parti wayandzao. E mndru wo tsi ndami. Ngami tayari harumwa enkodo yinu. Ngami tayari harumwa embwana yinu bo Hadji Mbaye Swalihi. Ndjadja pvanu ndo répondre mndru. Sha wallahi. Hata wallahi. Ngamtriyo nkabwa mbondzi. Ngani mwambiyoni ndrongoo. Ngamtriyo nkabwa mbondzi. Re mbaye zinu. Ro walo kinyume ne mbaye zinu, haina wadjo urenda mbi, wallahi ngamdjo dja nizambe pvanu. Tsina ukantsi, mndru amba ritsidungana mi na wandru, riwano mbwana, no apvo wanirende nayi. Kamtsondza rizambe. Wandru nawambia wadjusha ze canapé zahawo, wadje, izo ndrabo. O wandru wanu ngwandjao ho midjini hatru. Ye midji iyo, ye magoba yapvuha, mndru nanambiye. Enge Hasani Hamadi, haka pvanu, Azali kadjadjo ndja mtsanga dju ya Dimani. Hauka pvo Hasani Hamadi, ngeno wahahe, wadjoziya ye she ikundi sha kifudjari shinu shitsindje mtsanga dju. Enge Larifu, haka pvanu, hadjo gombela naye na Belu, kwadjadjo ndja Fumbuni, hauka pvo Ridja ngena wahahe, Belu ngena wahahe. Enge Tosha Djohari, wanu kwadjadjo ndja Dzahani, enge izo, kamtswandza rizambe, uka namdje, ba wanu mabani hanyu wa siasa. Eka izo ndizo rizambao, mwambao ngarirongowao nayi, eyo shawiri yahanyu. Haina mndru ngeno mtsango wahahe. Sha ngarimwambia ukaya si karitsuwana siasa ya inudia. Haa. Nyi wanama mlo Ulaya, Ngamdjo urongozana, nyinyi wananyanyi. Haukaya, Hasani négociateur. Ha? Hamada Mbaye. Nele tengwe na Faki Mradabi. Nele tengwe ilo, wao tsi ndo wandru warenge ntsi yahatru, warirwao hitswa, wao wandru wasoutenir fikira zahao. Za kadwa pvili kwezi watukufu. Na mkera dhinyi wandru mwamba nyi opposition. Ba pvanu, kaina udjuwe kiri he mke pvanu. Mimi nidje pvanu ndjende ezi ya Azali. Pvanu nyi wandru, nyi opposition mdje pvanu, mrudi mde ezi ya Azali. Na mundre stratégie ya kistaarabu, ya namna ikao ngamdjo shinda mmanipuler, wala walona Azali warohe wadje wangariye opposition, yo nde heli ya mbwana za kisiasa. Yo nde namna. Haukaya pvanu, ngarilika ulinda, wo opposition wakena barnamaji, wakena faliki. Na programu ya ushinda wadominer, wala walona Azali, warudi warengariye. Sha eka mdja pvanu. Ngamwambao ezo ikao ndo nambao, badi yapvo kartsuonesa. Hauka, mi tsi mndru wa siasa. Mi raia mkomori bahi. Nikozao ntsona mwenje, ntsona madji, ntsona ndzia, tsidja tsamba ngamrumwa ni makrimineli, ngamrumwa ni madiktateri, ngamrumwa ni wedzi. Apvo mndru wa siasa, kuna udja pvanu udje wambe ezo ikao ndo nahamba. Hundra stratégie nyindro djina, ya ushinda uramene, owalona Azali, warudi wamwengariyeni, izo ndizo wandru wakohamba. Sha ngamfanyo siasa ya inudia, hoka lelo ngari wano mbwana, za kisiasa, za kifikira. Ye ulo iho, yatsirongowe na Hasani négociateur. Nge pvanu mimi ani mrongozoni. Lelo, mimi Désiré. Eka tsere wakoli, hahaya. Tsende tsihundru Saidi Mohamed, nde transitaire, ulo yapvo. Ngamtsaho ekoli yahangu, nge yapvo tsina humlaulia. Nge yapvo tsina humhishimu. E namna ndjoka uhundra ekoli yahangu. Sha eka tsende tsiamba Saidi Mohamed ukana bo Saidi Mohamed, ekoli yahangu pvanu dja ndrongo fulani, ndrongo fulani, ndrongo fulani. Hanibalia, ngarisiao VIP nende narenge ekoli yahangu, pvatire wa foto. Yapvo mi mndru, kamtsunelewa. Nge yapvo pvo nenda nahundra Saidi Mohamed yalo haya. Yadjo unike ekoli yahangu, yapvo ndo kanituruku ekoli yahangu ba Saidi Mohamed, nde unibaliyo, nende narenge ekoli yahangu. Kamtsonoka izo mbwana, izo mbwana za kitoto. Izo mbwana za kitoto. Nge lelo, eka tsere we mna koli wahangu hola duwani. Tsende tsihundru Idrisi Musa. Nge yapvo. Nge yapvo mi tsi mndru wa humlaulia. Nimwambiye ukana ekoli yangu ngiyo ndahupvi. Kamrantsi. Ntsidjo dja mndru wakadhibisha mndru. Ndrongo ika mndru katsinazo. Ba pvanu, mi tsimwambiyani ukana mi raia mkomori nikozao, ngamina wakati wahangu, ndjodjo hamba ukana pvaha, ntsukoza. Ngamdjoka unifanya. Ngamdjoka unifanya, ko kapvatsi udjo koshinda ntowe Komori. Yeka lelo pvatsi dja tsibadilisha. Tsamba pvaha mimi, ngamwangarwe makrimineli wanu, yedjoka unifanya ndrongo ndo, bo Hadji Mbae Swalihi. Nge Hadji Mbae Swalihi, namrentsi ana masuala wa titi, wana masuala wa kitoto bo Hadji Mbae Swalihi. Na pvanu wo ramba ukana ngari wano naye, yehamba Azali. Sha tsi Saidi Mohamed na Idrisi, na ndopvi, na Hasani négociateur na ula mwana mamwitsandra mdjini wala. Ha? Wao tsi ndo wandru ri wano nao. Kena mrentsi wana masuala wa titi, uka lelo mndru hahimiye na mndru, hau mndru hakafanya video, pvadja mndru hadja dingoni pvatire, pva mrenge foto. Ala kulli hali. Tsi twabia. Lazima rimrongozeni, rimwambiyeni ukana si rikantsi pvanu. He Komori ne mwana mkomori, mi ndjahana mwandzani wa opoza, ndjahana mwandzani wa yezi, tsikantsi pvanu nambe zindrwao. Nambe heni pvahanu pvadjoka zipveru. Zifanyiliwao e mwana mkomori, tsina ukubali e mwana mkomori ende yangamiye ha mfaida za kinafsia za wandru. Emba yo tsina udjuwa mimi. Ngeni udjo kwandza yambe nambe, ngeni udjo kwandza yarende narende. Sha, ngam amini uka pvanu nazingara pvanu, tsizingara, tsi amini ya ukana ngamkozo, lazima mi mwana mkomori nishemeze le dandzi la mtrumwa Mungu, nambe ukana ngamkozo. Ngiyapvo leo bo Hadji Mbae Swalihi. Na mretsi wana ndrongo watiti. Ha? Nge pvanu leo. Eka ngami Komori. Ye mwana Mahamada Mbae hadja Komori. Ha? Rihondra na ripasha gari dzima. Riwaswili Itsandra mdjini. Yapvo ntsimlauliye, ntsimniko mhono. Ba uyi Hamada Mbae, ngasi harumwa mbwana ndzima. Hamada Mbae kadjarenge ntsi yangu, yayangamizao. Hamada Mbae, ntsumana naye. Ngasi harumwa mbambalano wa fikira ukana, Hamada Mbae ngwambo, e makrimineli wanu ngwafanya ndrongo, mimi tsamba kwatsufanya ndrongo. Sha ketsusababisha bo Hadji Mbae Swalihi. Hamada Mbae no wana, no wanyawe, no wananya. Ike yapvo ri leo mndru kana udjo ulauliya mndru. Ngamtsingo ufanya siasa ya inu dia. Inu siasa ya krimineli. Non, non. Inu siasa yani, ya ukrimu. Bo Hadji Mbae Swalihi. Nwatsi hadisi yena mndru. Pvanu ngapvo wandru, kaukarina udjuwa rikentsi nao. Ewe mndru hazi rahiya. Yadja yanilauliya, enge yapvo ntsimlauliye, bo Hadji Mbae Swalihi. Haina mretse utoto. Na mretse batani, ba tsi bure pvo mdezi wao, tsi bure pvo ridezi wao. Hayi. Pvanu, zinu ye mwanama, no apvo itsuka, parce que mi ntsi siasa ndzima ndami naye, zinu ye mwanama Hamada Mbae, haparo zamba. Hamada Mbae, haparo onesa ukaya, pvanu nyi opposition, na mhundre taratibu za unike mwana Mkomori faliki, na masuala, ne namna entsi ya Komori ridjo pvangayo, ile mwana Mkomori yadjo djo uroha hula, yaredjeyi hunu. Sha eka ridja rikantsi pvanu. Haina mndru ngutsotuhumu mwananya mbi, yatsonizo. Yapvo ngamdjo uka washashi, bo Hadji Mbae Swalihi. Izo kazirendwa bo Hadji Mbae Swalihi. Ngawe mndru mduhazi. Wende mndru mduhazi ulo harumwa mbwana inu rikubali. He mastehi yaho. Sha ketsusababisha rike karidja pvanu bo Hadji Mbae Swalihi. Radja rashe, raonesana. Mimi ngamhwambiyo ndrongo ndzima. Eka harumwa mbwana inu ngamnyeshimina wanafiki, mi ntsi ndawo. Eka mnyeshimina wanadamu ikao ngwandzo wanramene ha faida za kinafsi ya zahawo, ntsi ndawo. Ngami tayari nidjibakishe wami she, niwane mi ne makrimineli warenge ntsi yahangu, niwane no opposition wahadawo wana wa Komori. Ngami tayari nike wami she. Mimi ngamdjoshinda. Ngamdjoshinda niwane hula, nirudi niwane na hunu. Wallahi ngamdjoshinda. Mimi ngamdjoshinda. Ngelelo mndru atsidja hapvanu, hado fanya publication, yerenga foto, yerudi yandziha mandzishi, yamba ukana mimi Désiré, ngamenye mbwana, inu mbwana ndayi. Ndapvo nlo ndo, pvanu nyi ngamniwazo mndru hindri. Ko mi tsi mndru wa parti, mi tsi mndru wa janibu. Mi raia Mkomori nadjitolea harumwa entsi yangu, niko zawo bo Hadji Mbae Swalihi. Wonge mimi, ndjadja pvanu nufedhehi, ndjadja pvanu nurongoze nayi, bo Hadji Mbae Swalihi, mi hutukuza, mi huhishimu, ndjaparo para, na udeya, haina mwanama apvo, mi humpara tsimwambiyo kana, e pvanu ngarifanyao dje, e pvanu e mbwana inu ngedjoka waswili namnadje, e pvanu, wo mtsango, neze fikira rilo nizo, ndazipvi, iyo nde namna ikao, mi uparo wanama, kapvatsi mwanama bo Hadji Mbae Swalihi, udjo paro, yabe tsiparo mpara, tsimtsuzo adabu. E video nefanya djana ila, ila tsika urongoza wa bandani, wandani waishiya. Ndjadjo subuteni hali nirenge diaspora, hau nirenge wanama, nitso waterroriser nambe ukana, kamtsu nirambua, kamtsu nidjua. Wala tsi ndo wandru naka uwavumbua, wandru naka uvumbua waka udjidjua. Bo Hadji Mbae Swalihi. Wonge pvanu, katsikantsi pvanu, apvo ntsurongoa ndrongo za ulaba. Ngamdjodjo rongoa kindru duhazi. Ili welewe. Sha bo Hadji Mbae Swalihi kadwa pvili, ntsitswamba ndami. Ntsina besoin bo Hadji Mbae Swalihi, wewe unipare, unambiye erreur yahangu, hau erreur ya eze mbwana zinu. Sha ntsonika mfano bo Hadji Mbae Swalihi. Kadwa pvili, eka hundru mwananyaho ulo Komori, ngamwano ze mbwana zinu pvadzima, ngena erreur yafanya mndru mpara, eka ngena ngawena numéro yahe mndru mpara, umuzise. Bo mwana, nge pvale video wafanya djana ile hadisi yadjiri pvala, hindri. Pvahe yahwambiye, sha mndru kahayapvo, wamba ngumreponde. Beka uhayapvo humreponde, apvo ngudjo hapvanu, ya ureponde, no apvo inda ila nkodo, ikao kalitsuitsaha, d'ailleurs za kadwa pvili. Bo Hadji Mbae Swalihi, anu hambiyo ndo nono. Pvanu nyi honesa ukaya, owandru walo hunu baadhwi yahawo, ngwamenyao ye mbwana yinu, na bo Hadji Mbaye Swalihi. We wa mwando. No wandru wamenyao ye mbwana yo bo Hadji Mbaye Swalihi. Ha hindri? Pvanu mwanadamu mndru kado kadhibisha mndru. Ya ndrongo watsuziona bo Hadji Mbaye Swalihi. Wende za inu. Hauka pvanu ze ndrongo zinu nyo wayili, mhanizo. Ra Hadji Mbaye Swalihi, ra za inu. Mimi katsika ntsi pvanu tsina uparo, ndjiya mndru, ndrongo za mndru, sha eka nde zahe mbwana inu, no unafiki riwonao, no unafiki ufanyishihao, mamdjo dja pvanu nizambe, ko mndru djo koshinda ntowe duniani. Mi tsi mndru wa siasa, mi tsi mndru wa parti, mi raia mkomori nikozao. Eka kamtsushukuri yezo nifanyao, ndjamba ngamfanyo mbwana, hano wasaya, sha ngamuamini ukaya, ye uhozwa ne Komori, ya amini ukaya mndru wa mbwana, nadje pvo nyungu dju. Na pvo iyo ntsutoreya, wala ntsurisiza mndru. Haukaya, o usiku naonesa ukaya, baadhwi ya wanama walo Ulaya yapvo, wastaarabu, ngwaona ankili raha na Fatihu, wasomo raha na Fatihu, na wadje wake wandru wa siasa, ba ngaridjo watsagua, ba mwengoni mwa ze mbwana zinu emana zitso uwaswili, karina udjo ukana kipu ya mpira, rikena makochi mararu, lazima ekochi yake mdzima. Ngaridjo kahelewana mnadje, si wandru lo na opposition wa Mwinyi. Be sha mwamba Mwinyi ye mnafiki. Hauka, nyi wanyi ne mwambao. Mwamba Mwinyi ye mnafiki, rikubali. Sha ngapvo opposition wa Mwinyi. Ngapvo opposition wa Mamadu. Ngapvo opposition wa Baruani. Yezo mndru ngudjo kodjelezana mnadje. Ehe. Ngapvo zo kamtsandza rizambe. Na mritole mndru mdzima. Ridjoke mndru mdzima wa induo, riwanao. Eza unda Senegali lelo, Sumani Sonko, nda walo mdzima. Sha kamna udja mdja mrite harumwa trambo pvanu, mrirore, halafu ngariwonao mafitsi yafanyishiyao, harumwa ze mbwana zinu, kamtsandza rihe pvanu rizambe, ba ngarimenyo mbwana. Haine menyehe. Hane menyehe. Sha kamna udja urirumia, si maraiya. Rikozao ne mbwana inu. Radjitowa ze nafsi mo zahatru, ne ze damu zahatru bo Hadji Mbaye Swalihi. Karina udjuwa. Nane katsi wono zipveru, zifanyishihao, no wandru wamba ngwawanao ne le criminel la Azali Assoumani. Eka tsi wono zipveru, ngamdjo dja pvanu, na be maraiya ukana mtrawe. Be ngama iyo ngamdjo usiha nyontsi piya no ngamdjo hangamia. Ngamdjo dja pvanu ndje nizambe, nge mndru atsidja pvanu hadja handrisiza. Ba mi raia mkomori. Mi ndjadere mwanashama wa parti. Ndjadere harumwa shama. Mi raia mkomori. Djo wana wa Komori maraiya. Bo Hadji Mbaye Swalihi. Nge tsikandza nike harumwa raha. E namna mikadhibishao. No wandru natsuparo waona. Nge tsikandza nike harumwa raha. Tsidjuwa ukana pouvoir inu mndru sterehi. Tsidjuwa ukana opposition inu mndru hundrana na mabaya. No tsaswime nike harumwa opposant. Nge izo kamtsuziwana. Tsidjodjuwa nike djo wandru. Tsikamina wanga. Raka ushemeze mbwana inu. Kwatsi hazini. Nge mi ndjadja nitsaha nende hazini namba ntsuenda. Nge yapvo lelo ngamtsudjo hapvangu. Mdje mnisababishe ndrongo. Ntsuonizo. Mnisababishe ukana mmenyo mbwana. Ala kulli hali, yo tsi kibinadamu. Yo tsi kibinadamu, ala kulli hali. Pvanu na wakati, rimwambiyani uka wakati mwanadamu mndru kantsi hafikiri hata, ezinu zidjadje, epvanu mi tsirende, ezinu zandisa hindri, ezinu zilanda uwinga zeno ndahu. Hoka dje lelo lelo, ndje nikadhibishiwa, ni wandru. Ntsodjuwa zilanda uwinga zeno ndahupvi, ala kulli hali. Nge kwezi watukufu wanama, ngambe we risala yinu, nike haina mdzima ndami, welewa ukaye mwana mkomori, nguhozwa ne Komori ne mwana mkomori, ngamumbesho risala yinu, yaelewe, hama de heli nelewao, hauka ngamuamini ukana, ndjaka ntsi pvanu, hainudiya, sha umana mi na mwanama, sha uyenga na mi na mwanama, ngamuamini ukana, owalo kinyume, nezi wa Komori, owalo harumwa embaye zinu, washangiriya we mbaye zinu, wa wana wa Komori, ngaridjo honda na harumwa madjilisi yahatru. Ngaridjo honda na harumwa mabango yahatru. Sontsi piya, nge apvo ngamwandzo ridje rifanye siasa ya inudiya. Ika ngamwandzo rifanye siasa ya inudiya, mimi ntsipvo hari. Haka mi ngamshemezo, pvo ntso hundra madji, pvo ntso hundra mwenje, pvo o wana walo mibure watso hazini, pvo pvatso ndziya, iyo nde madai yahangu ya opposition na ubaliya, sha ndjabala opposition ya uwaniliya mndru yandzo yadje yarume maudu. Utsi ndami, pvandru hangu utsi nduwo. Rangu na umbishi ya duniani ndjaparo fanya hazi ya harumwa daula. Mi tsoka harumwa wanazuma wahangu. Ngiapvo lelo mndru kudjo kodja nshangaze, hau yadje yanrisize. Harumwa hindri. Ko kuna koshinda untowe harumwa parti ntsiyo. Mi raia mkomori, nishemezao, nezi nihundrao. Ngiapvo lelo mndru ngu hopvanu, yake hama ngufanyo marisiza, yafanya hama ngufanyo mashangaza, ngoshangazo ndo. Bo Hadji Mbaye Swalihi. Wangalizi watukufu wa Komori wadjoka ngwaridungao. O, ngamtsauze samaha zahangu. Ika tsirongowa nayi, ledjili heya hadju. Ika wandru wakao ndo wadungao video inu nanu wadjo hidunga. Ika waelewa ukana tsirongowa nayi, ngwadjo nsamihi, sha ngamtsauze samaha za ho wandru wako udunga ze video zahangu. Ika tsirongowa makalima ya djamadziro, ngamdjo nsamihi, hauka karina udjuwa rike pvanu, rike harumwa utulwa mabwibwi ho matsoni, lazima hena mndru yaonese ze ndrabo, no pvahanu ziliyo, hauka karina udjo kiri rike ntsi pvanu, ridjwambiwa ndrabo, no oneswa ndrabo, ha faida za kinafsia za wandru, sha tsi zahe ntsi ne mwanantsi. Epvo nge, ngamumbosheleni marahaba mendji, watukufu mdjoka ngamridungao yapvo. Na ushukuriya omdji wa Membwadju ya Mitsamihuli, mdji kaundo nazaliwa, pvatsina udiwaza omdji mtukufu hangu na ndo mdji wa Ntsudjini. Na udjaanliye ke owandru walo ho lopitali Mnyezi Mungu yawanike unono warohe, na no udjaanliye owandru kaundo walo ho prison, warohe yawaredjeyi harumwa ze famiyi zawo, hama nde mwanama Muhamadi mwana ho mdjini Mbeni, pvatsina udiwaza mwanama Bobosha, Mnyezi Mungu nawatowe ho zangoni kao ndo waliyo. Haushukuriya djitihadi zaidi, ngamshukuriyo owanama watukufu wahe Chaîne Libre de Comores, pvatsina udiwaza owanama wa Habari za Comores, nano pvatsina udiwaza mwanama directeur wahe CDN, na nde mwanama Karimu djulu wahe le dzina la Abilis. Epvo nge, ngaushukuriya owakomori wontsi piya, tsina udiwaza, tsina uvumbwa mdzima, sha ndo tso mshukuriya ni nyontsi piya, uka ngamumbosheleni marahaba mendji. Haina mndru ikao nge harumwa ze fikira zahangu, ngamumbosheleni marahaba mendji. Ye utsi harumwa ze fikira zahangu, Mnyezi Mungu nadjaanliye, yende yaelewe, yarudi yaredjeyi harumwa ze fikira zahangu. Ka Mungu apvendze, epvo nge yapvo ngamumlahoni heze ntosa za kiislamu zahangu, ndo hamba, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngaridjo onana wakati wasa tsena, kala kalmauti yarihiza, ahsanta, marahaba mendji.